sarok oroy poroy engai tongfuro thumsa khlaina bagui khorang rekha bubagra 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 deprasarok oroy poroy engai tongfuro deprasarok oroy poroy engai tongfuro jungno sojana bagai khorang rekha bubagra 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 didinita ta didinita didinita ta didinita didinita ta didinita didinita ta didinita bagai mukti khiklayai thanchani halogo halok manjui niniani bagai mukti khiklayai thanchani halogo halok manjui khakla bui khire khogi tango nini ani bagai bubagra